Aku kurkumin, penenang alami peradangan. Batukmu itu inflamasi yang muntah ditenangkan. Abaikan aku dan biarkan tubuhmu berjuang sendiri. Aku bukan cuma minuman hangat, aku anti-inflamasi hidup. Batukmu itu sinyal tubuh, bukan gangguan kecil. Minum aku atau biarkan iritasi itu makin dalam. Aku kecil, tapi penuh vitamin C. Kamu pikir batuk sembuh sendiri? Lucu. Peras aku. Atau nikmati lendir itu lebih lama. Aku hangatkan tenggorokanmu dari dalam. Batuk bukan cuma suara, itu peradangan. Rebus aku, atau rasakan dinginnya makin parah. Aku dinginkan tenggorokanmu yang panas. Batuk itu iritasi. Aku datang untuk menenangkan. Tanpaku, napasmu tetap terasa berat.